Итокиенде фиргасы хасыра информационной бери студияга Татьяна Филиппова. Бучаска тахсара сүрүн сонундары билиндирбин. Бүгүн дойдурдунан учуутал күнө кин коракка учуутал памытын негары сибекке жөрбетүн урдулар үэхэ бүлүгө учуутал аллеядын арыйдылар. Жукускай куратуунда кекке улус үйрөнөөчүлөргө ырааттан олорун үйрөх икки өрүдө. Ачыгай авиациянын аны пассажирдары тагыктара Бутула Республика парламентынын пресс-клубун муньягар жүйлестилер. Горный бескөлүгер кескил түлбек күн аксын тупсар, бүкүннерге аян сыры суолоңу хуллар. Сахабегохе Ариян Кютрин Норвегияга Андыды чемпионатыгар барун сометалиси тисте. Бүгүн учуутал идеалык күнү Илдархан Айсен Николаев үнөр көлүүнө Никенчери чаты билиги көрүүгө сирдир ийтер ухуяр учуталлары педагогический үлө бетирендерин бу эгеге үлөлүү хамсы сылжар үлөхиттери бу кабарларын идеалык барахниктарынан агардалайды. Илдархан этеринден республикага үрэхтэйин куруук инники көнгө сылжар күн бүгүн республикага үрэх айгете саамай элбек кихине хабар. Барда түрдүүн үстүнчө кихи ыччаты кытта үлелер кинлерге билини көрүүнүн эрер. Республика салалтатта уонна барбытылыстыба үрэх тегин сайынырыга улахан болгомтону урар. Саңа оскулалары ухуяннары тутууга материальны технической базаларын тупсарыга үгүс үлө барар ден Илдархан эгардылыгар этте. Педагогический обсастыван нас бүгүн кин коракка учуутал памытын негары сибекке жөрбөтүн урда. Учууталлар идеалык барахниктарын көрсө ыйтылыбыт терехиңе, бетерен педагогтар, эдер ухуячылар, устужоннар кытындылар. Кинилер үрэхтэйхин сайдытыгар үтүмен кылааттарын килдер бит үтүө жону ақтан санаан астылар. Үрэх министри Михаил Сивцев истиң агырдетин этен туран учууталлар республика сайдытыгар улахан өңөлөөктөрүн билетеди. Тон барыблебит бу пандемия ханга немалары олоқко үйрети немата киренеренен хибастан тон бихи институтпу теби хайдах быглахты күрэхта тетиме барыхтагын үйретебит сылынаксын холобра былырын кулунун тутарыйга агастынча тахсан тахса келинге учуталы педагогтары бихи үйретен кайдах дистанционный үйрэхтэхин мына Олохтан это кахевни уйретен. Олондон халам бу премия гадлы бихе бу уйретини итахетче. Этини серге ушутал күнүн көрсө Жокускайга доробуялара хачактагы оголор республикатагы интернат ускулаларгар саңа аныгы мастерскайдары арыйдылар. Онон мантанала үйрөнөөчүлөр үйүнөлөргө сайдаларгар саңа кыйхөскөйдө. Аныкы оборудованиялар ого искыгын арыярга сатабылы чочошуярга түгүү болуктара. Материальный технический базаны саңарды аныга оскула ден регионнагы проект чечитинен сетехлинне. Аймнилахты күлелир, онно бу доробуялар нан качактах оголор үрэхтэхэнэн бэлэмэлэргэр жарыктанар эби үрэхтэхэн кайыскатынан хүрдэг улахан көмэнэн лывыт. Ол курдук бу кино фото студия мастерской арлынна начальный кластарга үрэлтэр учуталлар хүрдэг аныгы техниканылылар программное обеспечение ол барыта биги үлебит качествотун огону үлетибит качествотун тупсарыга денеренилдер. Менге хаңылас маятын орто сколатыгар билилях политической онна общественный деятель сатабыллах салаячы Филипп Хлопковканы мыцтелланы арыйдылар. Филипп Гаврилевич коммунист партия районнагы комитетин салаяр кемегер ытчат икки тыгынчаден программаны турорсан улууска үйрагыри доробия харыстабылын спорт культура объекттерин туттарыга сүнкен роллак. Онон быстеллаңы хулубута сахасирин бир улуучулак салаячытын кең кабанына кулетин бир сүрүн кайыскатын туунан өйдөбүлү бири болор. Стелла сорок предметтери диреңетен үйрөтөр кластер ситимнере эдер жээ керген ыччатуунда экономическая реформа онтон датын кайыскалар сурулубуттар. Бу программа олох өтө көрөн ырак кадлы курулдубут эбит кас нэхилек түбелтетин барытын ааган туран кандык оскула бар булуктаган кандык поликлиника здравоохранения бар булуктаган клубтары Оно бу келин лехип болан баран чугас улустар кету бар дейрилдезим. Намулуугар чурапчыга, усалданга, центральныйга, хаңаласка. Окан баран бу бихи курдук, мая хаңаласка хайдылах, манныг элбэх таас осколлардах, элбэх таас десаттардах, не улус суга бити.
Ушутал күнігер Николай Чернышевский атынан бүлітәрі профессиональный педагогический колледжка ушутал аллея табар болла. Колледж преподавателя Светлана Мытник көрлігінінен оңғылды бұт аллея үйрек қағата сүй сыллағы үбілігігірінанна. Сихили келер сюжетка. Бүлік ораталықтағы Клавдия Сафранеева педучилищаны бүдер біте ұчутал идетін бағылабыта бұйыл лоб күрдік бұйығын сыла болла. Оны ұқа тұғыншы 1971 сыллаққа бүдер біткені үбілөйдәғы вұпуға болсаңа аллеяға парта оңыртырын бәлік ұнна. Бүйге бөренер бі сағана бастағы кәлі бітер училища ұмай бұта. Онан бары көрі ғыдден өремі біт, бәбіт ұғыттан олыра ұчыбыт. Оғықта бұд, мастығы бұд, хамай ұрақан кәнерге үйренмек бітті болар. Білігін оғылар бұд, ұчуынай, арас ұшуталлар ұшуталлара, үтелек ұшуталлар, арас мұныптарға бұ сақабы серігер үйлелі қамны сүлдерлер. Эти курдук училищаны колледжи арасылларга бүтер бит мақталлағы студионлар бұ саңа бұра ек олыққа кейді етігер бәйелерін кылаттарын келдердилер. Ол курдук барыта сүйірбе бір ысқамыя кәлен турда, онтан чуаран арты бейек. Уэрақ кағатын бұ пүсінек тара, нәйлегі салаян олырор бағылықтар бәліқтері болла. Николай Георгиевич Чернышевский атынан бүлітәрі профессиональный педагогический колледж сүз сылла юбилейін көрсе. Бейгі бір опыттақ учуталбы тәриятшебет коллега Светлана Григорьевна Мыдник инициатива атынан бұл бігеха бүгін Улахан жөрі күн болла. Ол күрдік бұл сүз сыллақ үлләне қамнағы учуталы білімді әхіне түмән кенілер айымилақ үлелерігер сүгірен тұрамыд учуталы лейтін. Оннан там балия ұтчат нар мұста тұруға индікіні бартын бұланды яқтара. Аллия сайда тұрарығар бәйлерін қалаттыры келер яқтары ден олыс өрелі біт. Онна республика бару чуталларын бұл бірағынығынан ететі үстенгіке ғарделей біт. Кыржас өрақ қағатығар өреммет қынат үнлерін тақсыбыт вупусниктар күн бүгін сақабыт серін бары мұннығар сетихиляқты күлелі ая тұтағыл жаллар. Өреммет қағаларын құрып күндедік саныылар білейіні еңербіт ұғыятшыларығар мақталлара ұлаққан. Тапталлақ үшелесебіт, өреммет қағабыт, сүйсіллақ үбілейін көрсе, жоғынақай, беттәқай, акцияға, проекка күттамыд. Бұл сәтті 16-тан сәтті 19 жылғыл үйренмет оғылыр. Бәйбі тәме анал ұсқымай қабытын. Тапталлағы шуталбыт, Мар Михайлович Михайлов, үтүй атын үйететен, кені сырдық атығар барыта ананар. Эти курдук колледж педагога Светлана Мытник саңа бір айыға үйерақ қағата үйелеқ үйбілігір ананан ұчуытал күнін көрсе олыққа керді. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүрі Луға. Аны атын соныңға коронавирусынан ылжы көрдірүйті намтабат балығыне бір кем ұстық. Аспыт күнігер саға сергер үкі сүрбе түйет кейі сұтылынна. Жолан кин қорака вирус тарған ұта кен манна сүй сүрбе түйет кейі ғарайды. Салғы мене қаңыласқа чұрапчыға онну, нерінгерегі ағыз алданғы әтті кейі бәлетінне. Өсті сүрбе үс ұлысқа күн ақсын бесті түйірті үсті сұтылу тақсы тұрар. Онтан вакцина тұғынан әттіққа бүтіхек чақшынан регионға 516 аңар тұғынша доза вакцина кәлі. Бұғы 6-10 ағыз бірғынын тұтынулар. Антон Кириби утары бүгіні ауғын 5 тұғыншатан тақса республика лоқтауға ұлла, мантан оту тәтті тұғыншатан тақсата оғы. Бұ тұғынан Роспотребнадзор саға серіне ағысалатын пресс-луспата еңдіңдерер. Үріні утары Савигрип, онна Ультрикс квадри вакциналары берілдер. Саға серігер вакцинациянан нәхіленіне 6-10 бірғынын қабар сұрып тұрар. Олы бетер 210 тәтті тұғыншы оғаймақ, онна 306 тұғыншы ұлықан кейі ағықтақ. Кириби утары уколы басқа құтталлақ бөліға кересер ғыр Граждандар тұрортар ықтырын сөп, манна коронавирусынан ұйылдасыл жыбыттар, 6 ұйдарыттан үйәс астақ оғылыр, ұсты жоңынлар, 6 ұнарыттан үйәс астақтар, қат жақталылар, байынны сұлыспаға ұңырылды біттар, олық сұйбыт ұрылақтар қапсалдар. Жүкізгай қорад бары үйеріне әтшетігер етенне кәкке ұлыс оғылырғар, дистанционна үйерақ салғанар. Корона жаңа қаттан өре тұран етеннік жағал ұлылы бұта. Ирақтан үйерақ етенне әбей жарык арас платформаның өй барар, етер әрі тоқ барыта үйкер үттәк. Екатерина Мосова сюжеті.
Эльбе Осколы Вернеште тастын уйраха көхен икисни делитин билини жедергер олорон сомсор. Холобур бу 18 немердах Осколага балтыра тыгынча ого уйренер, кинерге этергедылы чуваран жедергер чугдарар. Тейчиттен юретини былырын баробалыларгар бастан кыржыга адыңыралып тұрам. Ол кенне ихин тахын баарсан, билгин уроктар аттарылын ыйылыбыт чахын бирде мүнюйте куаттарбакка буолан иеллер. Сегодня мы с вами продолжаем наш разговор о таком разделе русского языка, который называется лексика и лексикология. Улу нучатылын барамбат байын Саргылана Дмитриевна орто уанна үрдігі сүйек үз кылағығыр иңерер. Куяр сетимігер дискорд платформаға қолбанан ұғыр, видео түйілге қараманайгыттан оңюға ананан оңғылы бұт болан, оғылар иңдебеттер сордақтары қапсабар толырын иелер. Арай класқа сүйбе бестен әлбәк өрін әтчі болан, ұшутал серейдерін қарақтарын экраңы көрбет, саңаларын қоруйдуларын әре істер. Бұл ұшутал техник күрдік әметі компьютер за багалыры тетеме бар, ол курды хулыбры урок итолор доқуна звук мүсюдан қалын сөп, микрофонын баран қалын сөп, жоны баратын бу кыракы 35-30 минутаға қаннары сүйрентей бекке бейен маннажы тута бары қыннады, нонжа бу елбек техническа үттінен бағалағын иддир. Өрети үгес болбыт қалыбын тоқтатон, қағылыс ұлуғын осқолаларғар, әмие оға саңата әйілібет, парталар, құранақтар, көрідердер, чумпулар. Тоқ пар предмет ол егер физкультура, ұруғы, үлер уақтара, итенне кылағы тағынан жарық, барыта электронны көріңінен ұйтылдар. Дистанционны үйрақтайын ұлысқа 6-10 күнігер дері салғанар. Zoom платформаны, она атында платформалары тутталар, учуталар. Осколоватер 600-тен тақса оғы. Уйренер бастакеттан 11 класска дере барды дистанционны. Жеттен уынан оларан уйрақы иккеріттек, оғы күйер сетімен кен байғалыттан әбей әлбақ материалы болан ағар, білейтін қаңатар. Атын дойды уйретер нематын күтті интерегер гиллер. Етер әрі күні-күндіктен компьютерге бүк түйен қам қарғалынан олару сылалақ. Оғыз ұлайыр, ұстынан арал жиян, үрдінен анынан сығаннар. Аны тұран ғыл әрі барыта күғанар, бейттен олықтоқ болбатақ. Қолы бұра 4-5 ұлақы ұлар, бұ 4-5 гаджеті ду компьютері, атындағаны компьютеріне, техниканан, телефонынан бұқы барыларын қачер күқтары қоқ. Бейгін тұн жеғулелері түхі күлларынан күтчаты қаты бұд. Жеттен өрі қорғаны жаңа қат көбін әмейі әргейдеға итім. Оның ұлынаргері тиеғін. Онтын білген қайды осқолаға өрі қачыстыватын намтаппат тұғығар ұшуталылар, қығамнеларын ұғыралылар. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Федор Тарасов, Қағалас, Чекускай. Обторник Хассерда социальные сети мне улелера тохту сирта, бо аз пытюн андой дюрдюнен Фейсбук, Инстаграм, уна ватсап сети мне улелергер харгыз тахсытын кытта сети мне. Россияға ВКонтакте сети мүлете эмие тохтонылла. Кыхалға төрөйтінен маршрутизация глобальный табылысаларыттан дыны сұрықтар сүппіттері болар ден кибер специалистер сабағылылар. Отын хакердер мәхедейлер болу ден әтіне утардылар. Америкаға Google, Twitter, Gmail, Snapchat, YouTube оны датын платформаларға қолбону кыхалғалақ болла. Онан Facebook, Twitter, Alphabet, курдук улахан компаниялар ағыскаларын саната түсті. Атчығы авиацияны өйір кемтере біте бүгін Республика парламентын пресс-клубын мұнияған сүрін теметнен болла. Народ депутаттара туханнақ бапроғы көтек бүттері бұдан ната, ол түмігер бизнес бірістебетелері онна транспорт министерствата бірге ұлсан, ұрақ, суола, ехе соқны әлектерге тағағы жоғы сөмелетінен тердер болулар. Келер сылтын регион бластыры федеральный кейіні күтті, өссе кейіні күледер баланнақтыр. Ол күрдік атчығы авиацияның аны пассажирдері тағықтыра. Білден тұран кәкке өрет бұхарлығынады, қолы бір үбілейхіне чолкайдан ұқтақ, самолеттері саңарды, онна датын бапрос үгіз. Оны барытын бүгінгі мүняққа ұрттылар. Бұл малы авиация хайдетігер оған 6 ғылтын үлелі біт, ұжы 5 ғыл болды. Бұл ғыл тұқары болдығана хамай. Бұл ғыл ғанды көмілес біт, онна өйе біт, государственный органның парламент болар. Бұл әтергілді бекінлергітті бұл 5 ғылы бұл өлем біт. Басатан тұран бұл ғаттылаты бейгі ұруғы тағарға, оны түрден авиационды үлінің ұрғы көңілілді бұд. Онтан жонлары тағыр бұтын болығаны әйіл құлын тұтар беріп әйттің көңілілдіргеден білігін министр бірігі бұл аңға әңдер.
Онам болла ана бесылла бе ультимени кыттыл өлебит. Сетихилак болла дженет яқын барым. Сахасерин Тимир Суоллара Терилте Бусыл Ағыс Гентимигінен барта Ағуын үстіхінші пассажиры таспыт. Бо аспыцыл көлдерүйтіктен хэттуым без бірігіннан үрдік. Әлбәқ аянет сайыңы ұйдарғы білетінерден ихтинерелер Джон Тимир Суолынан аянныра әлбән компания барыға келеге месте тейбет түгеннере үгістік тақсарден ихтинерер. Онын себәстен федеральный компания ұғы келіннәғі онна Красноярскайдағы салалардан он ағыз вагону арендалабыттар. Онын билеңі тұрғынан терілді түрдің бір вагоннақ. Бүгін барабытылыстыва председателін бастықы сол бұячы Дмитрий Садовников барабытылыстыва қамығиятын ұс олынан тағағы тейі тұғынан мұнияғын ұтта. Нәхіленияғы құттал соғ болуытын қаачыяр сударыстыванай комитет председателі Дмитрий Лепчиков ихтінер бітінен барта мөлюен 106 тұғынша тұғынна тағағас тейлі біт. Ола бетер 104 бірігін үлет ол бұт. Сүрін болғымтыны чоғы тейіге ұрдылар. Манна балаңтан 94 бірігін сетіс біттер. Небі тейі 99 бірігін оғылы бұт. Месетігер 4-дің ағыз тұғынша тұғын тақса тұғынаны тексер біттер. Оттың тұғы қағайсыватын продукциятын тағы үлеті балаңын көғар бұт. Дмитрий Садовников бары қайысқанан үлені тихағар тердерге ұңырда. Бұсайын ғорнай бес көлігер Анна Абыталжар қайсодулын туыраты үлеті тоқтау бұт, сихили ұлыстағы филиал бұт. Білемін әбіт сюжетін көрін. Амгор хачықтамыт әпетін әстәқ тәрелті өләхеттері күл көмір бол бұтсері ұрастыр, дәқседер үлені атыржағайын 11 күніттен ұттылар. Опсайы онынан тұхынчы көп көмақ, шибионка, тас, тейен ағылан ұчастықтары саңа жәлер жәнді әйлергер бәлімін әділер. Опсайы онынан тақса тұхынчы көп көмақ өтті өт, онынчы тұхынчы көп дүгіметтін Илжан, Күрджан барынан астан. Ағыз кәті есамасы бал кәлі әлде бұта. Бұл үкі бүлдөзірі, экскаватар, грейдер, каток, үлләтілер. Осы тұққа. Оныңтан бейбіт жамбытығар олар тұқтығары. Бұл қалақ бұт, оныңтан ағылық бұтығын, оныңтан олар үлде бұт. Салғы түйелбе үс ұлысатын Опсайы километрттен тақсы ұсталақ суалы оңыроллар. Бұл суалың ұғылы бұт олыс дегінен қайғабылақ жалы. Ендігі бігі суылығы оқ әддіқ бітіне ұлықан еті жалбақтарын хастық салар еті. Ендігінен тұғығылар әддіқі кәдік еті ханға ол бұт олыс үшігай ұғылы бұта. Оның еті үсті тас тұғықтақ пікір еті елақ еті. Оның тұғық еті ұғы кәләрігер, ана хас кәләрігер үсті тұғықтағы болдар дейін. Баға ханалақ бұт тұрба барағалдары болдар дейін. Үйле бітін бары тұрар білген бұл туақтан, қораттан бұл тұрбалар әте әлде бұл тұрба атылағын. Бұл қас жи айы туақпа дейістері, потқоттары оңыры бұл тұрынаттан бұл ұлаған туақ бұл тұрбалар. Бұл үрек бары рәбіт бұл бөйелі кейінен ұнына ол әтті тұрба оңыры түйәрі бұл. Нәхілекке бары сөргіті үлелері қыстыққа кейреғініне үміріт үлелері бұланын алылар. Адлиана Тастырова, Михаил Нардовской, Михоута, Гуарнай, Бәскөлі. Чырыпчылы ұғығары солға сәріқтәғы болу инспекцията тағыржатымныян қалтаран сол тұрбытынан жоңғы сәргеғі оны тәңе аяниттарға өйдетер сәрәтер үлені ғытар. Ол құрдық алынне 6-ні ғы тұғыттан 10 әттетігер дері құттала суақ транспар, онына 11 әттен 16-тігер дері темір көледен анал тәрәхіні бұланылар. Чырыпчы селенедегер бұйыл Опсайы 9 үй түмігінен 10 ДТП болды ұчытны, ол егер 10 Әтқан әчейтін ұлылар, онына екі кейі құмайығын бұл олықтың туарабыда ДТП түмігер. Бұл үрінгі бұйыл 10 ДТП болға бұл үрін үйбі, пастрадалы үйбі бұл үрінгі, онына бұйыл әметтен бұл үрінгі күрдіп екі кейі сұрмасы олынна әр. Оныңыздан түгеннен тұғынан ғопардырға көрдігі өмәті түрген хаустып ұғапаққа кәңіптаққа күйінгі көліға кәтен суылға сәріқті болар бүтігерден көрдігі өтебет. Саха сірінеғі бенсе пондатын амматағы келейінерін күтті үлелер сұлыспатығар күн бүгін уан ағыз кеге үлелер. Бүкіндерге тәрелтті саңа таз жағы көхін үлетін салғада. Тамары Сметанина сырдатар. Ирина Джасковская бенсе пондатын систематығар сүрбәқсі сылын бірін еләқті күләлер. Ирина Викторовна өлетін 1990 сыллаға пенсияны түңетер отдел салаячытынан сағылабыда.
Билигин кини понда матаа клиентнери кытта сулуспа салаячытын солбиячытынан үлелер. Технический иделяхпен, онтан келин экономический үрдік өрек бітер бітем. Әрдеттен пенсия тақыр дендері кытта үлелі әбет, кеннер документларын бартын білемнен, пенсия анылларығар, Тобар документарын білем дебет, проездка туханалар, үлілі пенсионердер 2 сылғы берді, материнская семейный капиталларын туханақтарын сөп, онны көмілі әбет документ құмайырға, заявление құрайырға. Білігін тәліттіға хуан ағыз кеулелер. Коллектив сүрінден әдер специалистартан тұрар. Тәліттіні әдер кәскілләк салаячы Алима Исубовна Черноградская салаяр. Быйыл үхеттер кәтехилі ханы кірді білге талуры петтер, сырды кырас, саңа таас чияу көхін өрілері мұңыра соғы. Өр кәтехилі ханы кірді білге талуры петтер, дұрабеларының қатчақтағы жоңғы табығастақ, тұпсағай тұтулағы жебет үліға кепді. 312 квадратный метрі еніне қаккет әстіғы же, гараштақ, сүйіз көптақ пажарны резервуардақ насосты станциялақ. Онтан амал ұғыр опция 5 тұғынчаттан тақса бенсиял ачы, тұғынчаттан тақса федеральнен готынан туған ачы, 2 тұғынчы кәліңе ие қапыталлақтар балылар. Білеген қатчақтағын мерелерінен клиентнері күтті әрдеттен сұрыттары бәләдігінен үлелі ұрылылар. Хыңялан ең ұслуғаларын отыр. Бұл хыңяланға барымынде, оны кәлдіқпен ұслуға қайып. Бұқырдық бенсия пуында да барыта ұтыттан тақса сударысының үңіне оңырыр тәрілтті болар. Тәрілтті асылда тарас өрікті ақолар иылар келелілер. Оны бұхарарға пуынды үліхеттері анығы программалар онына сыңы немалары тұбылалар. Тамар Сметанина, Михаил Мұшанов, Илья Лыткин, Сыға телевиденеті, Амма. Регион қазда тәрілтеті қарыстабылағықтық оңыран тағары ден технологияны тұтығар. Үлі бұкөріңер бір басықынан жүкөзкайдағы қалеба комбинат көспеті. Тәрілті бүгін федеральный кейіні күтті бірге үлілігі сөбіленгін түрісті. Ол түмігер сылығығар жүкөзкайдағы келебе оңыран тағарар комбинат үлігіттері, мастардара үлілерін тағама үрдіуға, етенне тәрілті үлітін тегін кетен көрі аналистағын оңғылуға. Оны серген оңыран тағарыны әлбетер саңа немалары тобылықтыра. Онтан қырыстабылағықтық оңыран тағары нематынан полярные авиалинии, саха сирентимир соллара, жүкөзкайдағы көтер фабриката үлілілер. Бұқам сағыны сүрінүр, производительность труда и поддержка занятости ден национальный проект дойдүрдінен 2-тіхінші 30 сылға дерілілеға. Бұл боланы под кураторством бұл федеральный центр компетенции керемет ғылаға сапровышлене келдемет. Ол күрдің маңыз ғылаға сапровышлене Россия үрдінің 35 терілті бар. Онтан бұл бігі жүкөзкай хлеба комбинатының талбыттары бігіға үрдік әпетінеге берер. Региональный центр, федеральный центр компетенции бігі көмілігін бігі үлігеттір бүтін үйретектіғ, во-первых-та. Кейінен ұлаға боланы бұл проектка боланы оптимизацияның любой процесска бұл тоқ сокращениемі проғын ұнық тұрары боланы бұл проектка неген соқ. Бұл тұрғы көңілі бері үтіміктенне, бұл тұғынан сақасырынағы бия ресурсы дирексиетін прес луспата ехтенерер. Ол құрдық 2-тіхінші сүрбе 1 хүрбек кесілларға бұл кәмегер 3-тіхінші 6-19 көңілі берділер, олардан 2-тіхінші сүйіз сүрбе 1-е көтергі 10-на у көтергер, 9 сүйіз 4-дің ағыға күнді түйләққа. Сақасырыгер бұл тұчопчу 1 кәмеге болар, у көтергер барықтарғар дері, атын көтергі ақсыне 31 күнігер дері бұл тұқ қосет. Туяқта ақтарға балағын ең 15 күніттен, 10-на 6-ні басты күдіптан. Онтан күнді түйләққа балағын ең 15 күніттен. Бүгін Саха Сирин виртуостары Республика скрипачтарын сударыстыванной ансамбла Нуча Академический театргар «Золотая коллекция» ден үбілейдегі кенсері көрдірді. Терехін музыка үрдігі сколатын скрипачтарын ансамблыгар сударыстыванной ден атыңерілі біте 15 сылынан болла. Жоро түгенге Италия мастера Андрея Шуц саңа скрипкатын сүріқті әтілер. Бұ инструмені Республика бірбітылыстыватын председателін ғранынан ұлбыттыра. Европаға да жабып бұд қытай ғыда қарай ғыда олын. Бәбіт сақа әрігер әме концерт оңын бұтын әмен ға әбілі бүд. Бәбіт мұнна ұжы нар ғыджар жонлардағы бұд, ғын олын көсі бүд, вер әбіт ай. Программа бұп болуына самай үшігей композициялар бұтын ұнықтағы бұд, самай білілер
классическая да, джазовая да, она вон какие кугагар, манки уже биллер классической композиционной они вот бегун. Он отмечает спортсмена, сахабегоя Ариан Тютрин, Норвегия Анды до чемпионата Гарбаронца металлистисте. Кини Белоруссия сюмердемит команда танатыттан биен сеттекилага тухунна. Үсместе ихин Тютрин Турция бегоя Сулейман Атлиныкытта күн көрсен үз бир ақсанынан кайда. Онон бу исторический металли Ариан Тютрин саханыротугар алта сыл боландыран ағалла. Саха сирин бегостері Анды до түргетиптен бу он ақсыз металлері болла. Ну, без бастыгы период, Ариан. Манан сонун өтүмүктүбүн салгы жол таха саңа сахалы сериалы көрүң, көрсөк кадери.